Komanso a running mate ndikugwirani dzanja. Bwerani hapa. Ndanena kale ntchito yanga ni express. Digirani. Tigwirepo ntchito kuti chakwera amve uko. Maiwa ndio bwana anasankha kuti akhale running mate. Timvane pang'ono. Anasankhidwa kuti akhale running mate wathu. Pali zifukwa. Choyamba ndi mayi amene ali ndi experience. Chifukwa choti ali ndi experience, boma laonongeka kwambiri. Kwawola ku Capitol Hill. Panafunika munthu amene amadziwa malamulo, wakhala mboma, wozika maganizo, komanso wa experience amene angatisunge bwinobwino akakhale ku Capitol Hill. Mayi, takulandirani. Andife tikuthandizani. Zikomo kwambiri. Ntchito ya ine. Pasani 2 minutes. Pasani 2 minutes timalize. Chifukwa ndifuna kuti ndi adzutse a running mate. Komanso bwana atilankhule. Chomwe ndimafuna ndikulonjezeni bwana ndichi. Inu msavutike ndi kampeni. Inu bwana kadyeni somba kumangochi. Ntchito itisireni ife tigaule. Tisireni. Awa mmadandaula nayo ni size zathu zaife. Tithana nawo. Kayamapha tithana nawo. Kayamaba tithana nawo. Kanyankhanza tithana nawo. MCP nifuna ndakumbutsa ichi. Ndikudziwa amene ndikulankhula pano agulira bando anthu kuti azitukwana. Ine mkamene tukwana kwambiri mpamene nimagwetsa boma. Ndifuna nene ichi. MCP mudziwe kuti 1993-1992 tupita ku referendum. Nkhani inatuluka kuti MCP tipange ban. Amene anakuombolani kuti chipani chanu sachipange ban tinalifa afford. Chifukwa manena kuti chipani chapha anthu ambiri, chisakhaleso chipani, chifukwa is a terrorist group. Ndiye titakhala pansi nena kuti iya itabweretsa matipate. Ngati tabweretsa matipate, tivomereza aliyense. Koma inali mistake. Inali mistake. Ndiye inuyo msaganiza kuti popeza zipani 9 tinakuyikani mboma, mmodzi mwa iwo tinali ife ojiya. Kuti basi ya chakwera idzadze. Titaona kuti apa palibe zinthu zeni tinatulukamo. Your Excellency, tigwira ntchito. Musadandauleso tigwira ntchito. Ma Vice President dzukani. A Secretary General dzukani. Ma members a National Executive onse afford ndi DPP dzukani. Pali mphwempho apa? Pali mphwempho apa? Ine sinapangepo misala khalani basi. Ine sinapangepo misala usapota zinthu zopanda pake. Komanso agogo wa ine analifumu Chief Mas. Anandiuza chinthu chimodzi. Kuti akuluakulu ni ndambo mozimira moto. Moto wetsa chakwera. Kulibeso dambo lina koma pita munthalika. Kulibe. Ndio iwali biza akuti wakula. Wakula.
ndi okalamba. Kodi ife tifuna iwo azikanyamula miyala? Tifuna akalime kumunda kwa munthu? Tifuna akalime kumunda wa chakwera? Akachite ganyu kwa chakwera? Inu ya accomplished constitutional lawyer. Kwa America tinali limodzi. America imakudziwani, Britain imakudziwani, China imakudziwani. Ndeti dandaula kapuku achabechabe awo. Bwana, gwirani ntchito ise tilipo. Now is my honor and privilege. Ndidzutse mai ogona kosatseka. The next president of this republic, uyamba pa 16, Dr. Jenyansa, fikani hapa.